Икки чулуу биир дойдулаахтарбытын түмэммит бу Дьон Дьаҥылы Гаврил Иванович Макаров 110 сааһынан уонна оттон быйыл биһиги норуотунай суруйааччыбыт Семен Андреевич Тумат 80 сааһын туолла. Онон бу биир дойдулаахтар буолаллар, Болтоҥоттон төрүттээх дьон. Инньэ гынан кинилэри бииргэ холбоон бу быыстапка тэрийдибит. Бу Семен Андреевич Тумат хайдах курдук бу Дьон Дьаҥылы айымньылара, Дьон Дьаҥылы олоҕо, кини хоһоонноро күн сирин көрөрүгэр күүстээх үлэни ыыппытын. Оттон манна бу көстөрүнэн архивнай рукописьтар бааллар, архивнай докумуоннар бааллар. Онон бу Хэмэн Андреевич ону барытын кичэллээхтик бэйэтэ өр сылларга илдьэ сылдьан, үөрэтэн, чинчийэн, бу дьон дьаҥын туһунан кинигэ таһаарарыгар туһанан, уонна бу Евгений Онегин сахалыы тылбааһа хаста даҕаны төхтөрүйэн тахсыытыгар эмиэ үлэлэһэн кэлбит киһи буолар. Онон бу биһиэхэ аҕыйах сыллааҕыта Чурапчы түмэлигэр биэрэн турар. Онон бу биһи архыыппытыгар, биһи фондабытыгар бу улахан рукопистар, дьон дьаҥылы бэйэтэ хоруйбут, бу Евгений Онегины тылбаастыырыгар хоруйбут рукопистара кытта бааллар. Биһиги выставкабытыгар докумуоннар эрэ буолбатахтар бу дьон дьаҥылы үлэлээбит остуола баар, уонна бу письменнай прибора, набора бар. Уонна бу Саһыл ойуун диэн биир дойдулаахтар киниэхэ уруһуйдаан хаалларбыт хартыыналара бар. Онон онон биһиги хаамай да үөрэрбит бу бу Евгений Онегинын суруйбут рукописьтара быһыталлар. Евгений Онегин сахалыы хаҥарыыта буолуу Пушкины сахалыы хаҥардыы олус улахан үлэ уонна таһымнаах үлэ. Маннаттан Россия уонна Союз суруйааччыларын улахан биһирэбилин ылбыт айымньы буолар. Онон биһи сахалар бу улахан гениальный Пушкины сахалыы хаҥардаммыт бэйэбит сүрэхпитигэр өйбүтүгэр санаабытыгар сөптөөхтүк иҥэринэрбитин дьэ бу биһиги сүдү талааннаах поэппыт, тылбаасчыппыт Гаврил Иванович Макаров дьон дьаҥылы оҥорбут эбит.